läheme edasi siis teise päevakorrapunktiga, milleks on Elva Gümnaasiumi hoolekogusse Elva linnavolikogu esindaja nimetamine. Et selle punkti ettekandja on Toomas Järvela, et mina pean mulle kõrvatsen öelda, et mina poolt, et nende kaks kandidaat on ennast taandanud täna sellest punktist. Et kas on... Kes need kandidaadid siis olid, mis taandasid? Kes olla võiks? Kadri Kiuru ja Veelo Suit taandasid ennast kõikide kandidaadid. Et kas võib põhjust küsida, võib kandidaad üles seada siis omalt poolt? Jah, et omalt poolt juba alati kandidaad. Et ma kannan selle eelnõu ette, et siis saab tarutada. Vastavalt kohaliku omavalitsuse korralduse seadusele paragrahv 22 lõige 2 põhikooli ja gümnaasiumi seaduse paragrahv 73 lõige 234 alusel Elva gümnaasiumi hoolekogusse Elva linnavolikogu esindaja nimetamine. Ja siis paluks teha kandidaate volikogu esimehe. Ma sain aru, et parem kandideerimist soovivad on Katri ja Leelu ei soovi kandideerimist, aga? Jah, täna ei soovi. Noh, oma loovik või? Teeb raha ikka ära. Et ei oska öelda, eks see oli enda otsus. Ei noh, ega hoolekogus peab ikka hoolekogu esindaja olema ja mina esitaksin üheks võimalikuks kandidaadiks Rein Kuresma. Kas tema saab kõige tänase volikogu liige? Täna ei saa, ta ütleb ikkagi, et selleks on volikogu liige. Aga siis ma teeksin ettepaneku Margus Ivask lapsevanemana olla volikogu esindaja hoolekogus. Kas Margus on nõus? Olen küll. Ma olen Margus Ivaski kandidatuuri hääletusele, kes on selle poolt, et Margus Ivas esindas Elva linna volikogu Elva hoolekogus. Palun anda käega märku, võtta selle poolt. Äkki peaksid ka tegema selline asja, et kas pole kandidaat üles ka? Kas meil nüüd üks kandidaat peaks olema? Praegu, et jah, on ikut. Kas on veel kandidaat? Kas üks ainuke kandidaat on teile? Ma ei tea praegu teist, võibolla, kas ma hääletan tema poolt või hääletan teisega? Täna rohkem kandidaat praegu üles seal. On üks ainuke kandidaat, jah. Selline on üks ainuke kandidaat. Elva hoolekogus. Palun anda käega Marku, kes on selle poolt?
kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse . seitse poolt hääl . kes on selle vastu , palun käega märku anda . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa . kaheksa vastu . kes on erapooletu , erapooletu no. ? mis erapooletu ? Margus Ivask ei osutunud valituks , kuna hetkel teist kandidaati üles ei seatud , siis võtab selle päevakorrapunkti järgmises volikogu suvest ülesse .